Seó Balmoral and Sheó Hallanry and Yeshkrit Belfirste na himachtaí Talmhaíochta is mó an aireann leis na míltí daoine ar fud na tíre ag freasalar gach bliain. I live on a farm. I have 6 geese, 5 goats, 7 dogs, and 4 cats. Na péir is anam drom agus tá mé ó Barcaslan Mhéara cúna Corcaigh agus tá mé gobar le cínan ar an PR. Well, tagamán gach bliain, tá sé ar jaos. Bhaile ítach cínan nuaigh Seó Balmoral, tháinig muid capal chuin muc in é mucha bá agus cearcha. Bhí mar ag arcar na hampí agus bhí sé bhád níos fearr na bheith bheith scoil seanna obair agus mar sin. Go leor le feiceáil agus le Janny an Sheó mar sin agus tá míon libh haon bhuaile isteach leis an sprí a bhlasú ben Seó Balmoral an Sheó ar siúil go dtí an 4 den bhí.